Mae mam wrth i bodd. Diolch i'r holl raglenni coginio yna, mae hi'n gwybod y triciau i gyd yn y gegin. Mae angen mwy na chwyth midr i weld germau yn iawn. Mae'n saffach feddwl ei bod nhw wastad yno. Bydd coginio cigamrwd yn drylwyr yn lladd unrhyw germau sydd arno, felly does dim angen i olchi. Gall golchi ledeini germau drwy eu tasgu drosto chi a'ch cegin. Yn lle, golchwch bopeth sydd wedi cyffwrdd y ci gyda dŵr cynnes a sebon, gan gynnwys chi eich hunan. Gallwch gadw'ch ffrindiau a'ch teulu ddiogel, drwy sicrhau eich bod yn trin cigamrwd yn ofalus. Mae mam yn arbed amser drwy goginio'r QER o blaen llaw cyn i orffen ar y barbecue i sicrhau bod y cig wedi goginio'n drylwyr. Da iawn, mam! Os ydych chi'n edrych ar ôl y barbecue, bydd cadw llygad ar y pethau bach yn cadw'ch teulu yn ddiogel ac yn hapus. Mwynhewch yr haf, a mwynhewch eich barbecue.